Benedikt Kristjánsson, vertu hjartanlega velkomin hérna í viðtal í tengslu við sönghátíð í Hafnarborg. Takk fyrir. Og hérna, þú varst að syngja núna um helgina á tónleikum Já. Sem að báru nafni Indæla Ró, barokktónleikar. Og ég hef frétt að það hefur verið mjög mikil gæsahúð í salnum og tár fallið og sumir töluðum að þeir hafa bara verið borðnir til himnaríkis á þessum tónleikum. Nú. Já, þannig að til hamingju. Takk. Hérna... Þú hefur sungið mjög mikið Bach Já. Og söngst þarna á tónleikunum og hefur líka fengið mjög mikið lof fyrir alls konar verðlaun, hefur sungið víðsvegar um heim, nært Íslendingur, búin að vera lengi úti. Mm. En segðu mér fyrst aðeins, hérna, varandi söngtækni, hvað geturðu sagt mér um söngtækni? Ég er bara... mjög oft að svona reyna að endurprogrammera mína söngtækni bara Já. Að hugsa bara eiginlega hvert eins skipti sem ég fer í eitthvað prófið að hugsa um eitthvað svona, eitthvað nýtt Já Ég bara, mér var svona frekar snemma ljóst að ég væri með svona þessa típu af rödd, svona mjög létta rödd og mér var líka ljóst að sú músík sem mér langaði mest til að syngja Bach og svoleiðis væri hentaði þessari rödd ágætlega vel, þannig að ég bara mótaði líka strax mína söngtækni í þá átt sem mig langaði til þess að gera músík. Já. Þannig að, ég meina því að ég var bara 16, þá vissi ég mig langaði að syngja þessa tónlist, þannig að ég var ekkert að reyna að syngja, sko, Nessun Dorma, eitthvað þannig. Mm-hmm. Eins og kannski fleiri tenórar myndu kannski reyna að gera. Þannig að ég fekk við líka þá bara valdið mig söngkennara sem að hefði þá líka sungið meira þessu repertoari og einbytti mér bara að því og ætli sé ekki svona mjög mikill munur á mér og kannski einhverjum svona öðrum óperutenor að röddin er talsveit mjórri það er svona maður er meira að vinna með resonans sem að er kannski hér og hér en ekkert rosalega mikið brjóströdd og svona reyna að fá algjöran líkamsresonans í allt sem maður er að gera auðvitað verður maður að kunna það líka mm-hmm. en það er mjög mikilvægt í músíkinni sem ég er að syngja að geta sungið non-vibrato mjóa tóna sem að þá geta opna sig líka en í raun og veru kannski að vera meira í samblanda við þau hljóðfæri sem eru að spila með þér, til dæmis bara, til dæmis syngja bara aríu með flautu þá ertu meira í þessari svona heilbrigði pólifóníu að hljóma eins og eitt frekar heldur en á óperusviðinu það sem er bara mjög skýrt það er bara hljómsveit og svo er sólisti að gera sitt mm-hmm. það er svona kannski meira já socialized musicianship Já, þú hugsa líka tónlistina mjög heildrænt. Ég tók eftir því þegar við vorum að æfa Já. Fyrir þessa tónleika að þú varst, ekkert bara að hugsa um það sem þú varst að gera og Já. Þína línur heldur líka það sem að hljóðfærileikarnir voru að gera og svona tónlistina í heildsinni. Já, einmitt. Og hvað heldur að þessi svona heildar hugsun komi? Því að ég sé þetta ekki í öllum söngunum, ég voru að segja, mér finnst það svona að sérstætt að þú hefur svona yfirsýn. Já. Ég bara hugsa allt, ég hugsa allt um heildina, ég hugsa aldrei um bara mig, ég hugsa bara, þetta er bara eins og keðjan, bara veikast í hlekkurinn, skilur, og ekki það ég hugsi það þegar ég er músir með öðrum, en skilur, þegar við erum að gera allir með þessa löngu arju, það sem að Siggi er alveg að spila jafn mikið sólo og ég er að syngja, og ég lít algjörlega á það þannig, og þess vegna er mér líka mjög annt um það að við séum að sömu blaðsjöf, hvað var þar sko, ekki bara hvað var þar tempo, þetta er líka bara svona hvað var þar stefnu, hvað var þar túlkun og á þess að ég vil líka svona vera sko, eitthvað svona íta minni túlkun upp á aðra, snýst ekki upp um það, heldur að maður finnir bara fyrir á þess að þurf að tala um það, að maður séu bara einhvern veginn svona á sama báti og allir séu að músa sér saman, sérst, að þú gerir eitthvað, ég er að fara að heyra og ég er að fara að bregðast við því, einhvern veginn. Og þá myndast þessi fallega heild, sko, þessi svona, já, maður sé bara saman í þessu. Já. Og það, mér finnst það bara alltaf þannig, ef ég bara hugsa það sem ég er að gera,
og hugsa ekki um alla hina sem eru að framleiða þessa músík á sama tíma og ég, þá sjálfsög getur ekki orðið eins gott. Heldur að hérna, til dæmis, reynsla og kór hafi haft áhrif á þessa hugsun hjá þér? Á nokkurs vafa, sko. Ég meina, ég hef bara oft sagt það, bara að Þorgerður Ingólfsdóttir er besti kennari sem ég hef átt nokkuð tíman. Og þetta, allt auðvitað líka, var maður á svo mótandi árum í þessum kór. Þú varst þess að þetta í kór, hérna, menntaskólans við Hamrahlíð, Hamrahlíðakórnum. Já. Og þar læri maður bara að, eins og Þorgerður segir, að syngja með eyrunum og að vera bara einfaldlega að vera meðvitaður það sem er að gerast kringum hann. Og það er líka bara sama eins og bara í leiklist, þegar þú ert að leika með öðru fólki. Þú ert alltaf að skiptast á einhvers konar, þetta er alltaf samtal. Og þetta er bara, ég túlka það bara í músík nákvæmlega eins. Já, einmitt. Og segir mér því að þú hefur sungið hérna mikið af tónlist eftir Bach og mikið af trúalegri tónlist. Hvaða tengsl sérðu á milli trúar og söngs? Já, ég fæ þessu spurningu alveg mjög oft og ég get bara sagt að sko, það er ekkit, að sjálfsögur er ekki nauðsynlegt að vera hérna, strang trúar þegar maður að syngja Bach. Sjálfsögur get ég ekki staðhæft það. Ég get bara sagt fyrir sjálfum mig að ég er trúar og ég nálgast þessa músík algjörlega þannig vegna þess að Bach gerir það líka. Veist, hann skrifar á sitt blað bara Soli Deo og Gloria, bara drottni til dýrðar. Og maður verður bara að hugsa um það að, minna, sjálfsögur var hann líka bara tónlistamaður eins og við hinn, en hann var líka trúaður. Og hann hefur haft svo lítinn tíma til þess að skrifa flesta af sínu músík. En hann er með bara, fær bara texta, bara mjög lítinn texta í raun og veru, þú veist, 10 mínútna aría, drikkinum að 4-5 línur af texta. Þannig að hann bara lesi þetta og hann veit guðspjallið fyrir þennan sunnudag, veit hvað mynda snýst og er bara að byrja að skrifa, bara strax. Og það er alveg ljóst að hann er að skrifa orðin einhvern veginn í nótur eða túlkunina. Það er algjörlega ljóst. Þannig að ef þú hefur áhuga á trú og hefur áhuga á guðspjallið þessa sunnudags, þá ertu klárlega að komast aðeins nær, sko, því sem Bach var að pæla í þegar hann var að semja tónlistina. Það er algjörlega klárt mál. Mér finnst það ekki einu sinni, finnst ekki álita mál að það sé þannig. En það er ekki þar mér sagt að maður þurfi að vera trúaður. Það er algjörlega ekki þannig. Auðvitað finnst mér auðvitað svona. Mér finnst venjulega, mér finnst skrítið að fólk er bara ekkert trúað. Ég veist, ég er mjög mikla virðingu fyrir öllum trúabrögðum og líka bara eitthvað svona spiritualisma og eitthvað svona dæmi. Mér finnst rosalega erfitt svona að hefja samtali fólk sem er algjöru trúleysingjar og mér finnst það kannski einhvern veginn erfitt að já, mér finnst eiginlega bara yfir höfuð að gera músík og vera alveg trúlaus. Mér finnst tónlist bara líka bara sem form af list hafa einhvers konar andlegt, bara einhvern spiritualisma í sér. Já, einmitt, einmitt. Og hvernig hérna segir mér, nú hérna, er faðir þinn prestur? Og mamma þinn er söngkona og kórstjóri og hérna og söngkennari og þannig að þú ólst upp í hérna svona í því umhverfi. Hvernig byrjaðu að syngja og hvernig, já, byrjaðu þetta allt saman? Já, sko, ég var bara mestmagnis í kirkjum bara sofandi á gólfinu, sko. Ég hafði alveg engan áhuga á þessu og þessi var líka algjörlega aldrei þvingað upp á mig, sko. Nei. Þannig að ég var bara tekin með af því að ég meina, maður var ekki með barnapössun eða eitthvað. Og ég byrjaði í drengjakór eða sérst svona barnakór og mér fannst það mjög leiðilegt og ég hætti í strax. Og það var aldrei neitt tiltöku mál, sko. Þannig að ég bara svona nokkurn veginn samhliða byrja í rockhljómsveit að syngja og í Hamrahlíðakórnum. Já. Sirka bát svona sama tíma. Já. Þannig að ég gerði það í svona 2 ár, spilaði á gítar og öskraði með lunginn og svo söng einhverja jólatónleika með Hamrahlíðakórnum í kvöldin. Þannig að já, ég byrjaði bara svona 15-16 einhvern veginn að byrja yfir höfuðið að syngja. Og þá finna þína leið. En þannig að þú ert þá að syngja líklega á mjög ólíkan hátt, er það ekki í rockhljómsveit og í Hamrahlíðakórnum? Jú, frekar. En svo byrjaði ég sko í söngskólanum þegar ég var 16, þannig að það svona, ég var svona frekar fljótur að tilinga mér einhvers konar svona söngtækni, kannski. Já, einmitt, einmitt. Og segir mér sko, hérna, þegar þú ferð upp
röddinni. Já. Hérna, myndirðu segja að þú notir höfurödd eða blöndun eða hérna svona þegar þú ferð svona í hæstu tónana. Já. Hvernig myndirðu svona lýsa því? Því að sko eins og til dæmis þú syngur hérna, til dæmis þegar þú ert í bak. Já. Að þú ert ekki kannski, eins og þú vorst að segja að þið langaði ekki til þess að syngja kannski næssum dorma og svoleiðis. Og þú ert ekki að fara upp hérna, sko, á efstu nóturnar með þeirri þyngd sem að kannski, þú veist, tenor sem að er vanur að syngja, sko, hérna, verið smó tónleins til dæmis, myndi gera. Einmitt. Hver er svona þín leið upp í toppin á röddinni? Það líka bara, sko, mjög kannski svolítið erfitt að útskýra af því að það er eitthvað sem að ég þarf bara ekkert að pæla í eiginlega. Nei. Af því að röddin mín bara liggur einhvern veginn náttúrulega frekar hátt og en just, það sem ég geri er náttúrulega bara svona þessi, eins og einhver segir svona eitthvað vomix, þessi svona blönduð rödd af höfurödd og einhverjum svona smá brjóströdd. Mm-hmm. Þannig að þetta er ekki falsetta, en þetta er svona eins og styrkt höfurödd. Já. Á meðan verið smó mennir eru bara, skilur, það er bara ómar allt, þú veist, það er bara komplett sound og rosalega mikið þetta body í hljómnum og svo sem mikið svona brjóströdd á, þú veist, HAB til þess. Mm-hmm. Þú veist, þegar ég syng HAB þá var það miklu, það var bara svona eins og léttur vindur við hliðin á því. Mm-hmm. Og sko, en sko hugsunin samt örugglega alveg svipu tæknilega séð af því að þú veist, það er, þú veist, þegar tenor er að syngja svona háar nótur þá er það svolítið með þennan, þessi. Já. Og það er, þú veist, sama, maður er svolítið að beina því að tónninn sé svolítið mikið að koma hérna. Já. Og ég hugsa, þú veist, það hugsa ég líka, þú veist, það er alveg sama pæling, það er bara ekki eins mikið power á bakvið það. Einmitt. Segðu mér hérna að lokum, hvaða ráð myndir þú gefa þeim söngunum sem að vilja syngja þitt repertoar sem að þú hefur sérhæft þig í? Ég myndi segja bara, þú verður að kunna tungumál og það er ekki að meina sko vera með góðan framburð, þá er ég bara að meina að tala tungumál. Já. Bara það, ef maður vill fara út í að syngja franskt barokk í Frakklandi, þá ertu bara ekkert að fara að komast neitt áfram þar nefn að þú talir frönsku, sko. Já. Og það er bara þannig, þannig að það er enginn að taka alvarlega nefn að þú bara talir tungumálið. Já. Og ég auðvitað tala þýsku af því ég er búin að búa endurlega lengi. Og það er bara þannig að ef ég myndi ekki tala þýsku þá væri ég ekki á þessum stað, það er bara ekki sens. Mm-hmm. Ég þarf bæði að skilja það sem er að syngja, ég þarf að geta útskýrta, ég þarf að geta að tala við alla í kringum mig á þeirra móðumáli sem er móðumál þessar tónlistar. Og annað bara gengur ekki. Þannig að mér finnst það alveg nú bara rosalega mikilvægt. Svo er þetta líka bara spurning, þú veist, ég hef bara svolítið mikla trú á því ef þið langar virkilega til þess að gera eitthvað, þá ertu líka bara tilbúin að leggja þau mikla vinnu til þess að ná því. Mm-hmm. Og hjá mér var það bara þannig, þú veist, það var bara, ég var bara með algjörlega tunnel vision á það sem ég ætlaði að fara að gera, bara frá að ég var 17. Já. Og ég er bara búinn að vera að því núna í, í 15 ár og bara það var aldrei alveg sama hvað ég lenti í, þú veist, áföll hér og þar, það bara stoppaði ekkert, ég hafði bara alltaf þennan metnað að ég ætla að gera þetta og ef maður hefur svona sterk markmið þá á maður líka að vera meðvitaður um það að það mun kosta mjög mikla vinnu að komast þangað og þá í raunin verið kannski bara ef þú hefur það ekki þá mögulega rættur bara ekki að vera að þessu, sko. Mm-hmm. Af því að það er það sem að ég tek eftir fólki sem að virkilega nær langt í þessu eru líka svolítið logo, sko. Það bara er ekkert þannig sé heilbrigt markmið stundum til ég, af því að þetta er ógæslega mikið hark, þetta er ekki best launast starf í heimi og þetta er sjúk og rosalega mikið fjarvera ef alltaf er einhvers fjölskyldu og svona, þú þarft alveg að vera svolítið klikkaður líka til þess að vilja þetta. En þeir sem komast langt, þeir eru þannig. Mm-hmm. Þeir eru með bara svona, það er engin eitthvað svona latur, mæt og seint, ekki undirbúið sig, það er ekki til. Mm-hmm. Allir sem eru þannig að frekar hátt uppi eru svona. Þannig að, já, það væri svona það sem var, þau skilur búið sem ég hef að segja.
Heyrðu, takk kærlega fyrir þetta frábæra viðtal Já, takk og takk fyrir að hafa komið á Sönghátíð í Hafnarborg. Það var algjör lúxus fyrir okkur að hérna, fá þig til okkar, hlusta þig syngja. Já, mín var ánægð. Og ég óska þér bara alls hins besta í framtíðinni. Takk fyrir. Sömuleiðis.